Nah, sip. Silakan turun. Yo, silakan turun, turun, turun. Jadilah, jadilah. Jadilah. Turun, turun. Ya, turun, turun lah, turun, turun. Turun, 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 turun. Turun, turun. Turun lah, kamu turun dulu, sudah. Turun. Hanya demi kamu yang ku Baik, kami beritahukan kepada keluarga besar dari pihak mempelai laki-laki. Kami persilakan untuk naik ke panggung untuk berfoto. Pihak keluarga mempelai laki-laki Seberoyot Ondon. Piaman. Seberoyot Ondon dari Piaman. Silakan naik ke panggung untuk berfoto. Turun aja, ya. Wong nanya, wong nanya ke tu ada, wong nak joget, turun lah, turun dulu. Kita manggilkan wong kecil tu nyanyi. Dipanggil sekali lagi seluruh keluarga Yaman naik ke atas panggung untuk berfoto dengan kedua mempelai. Aku berjuang sampai mati, hanya demi kamu yang Seberoyot Ondon dari Piaman, dari desa Lepung Itam, dari pihak laki-laki untuk berfoto, kami persilakan naik ke panggung. Turun, turun dulu, turun. Turun, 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 turun. Turun, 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 turun. Turun, turun. Turun dulu. Yang dulu. SD. lagi. Giliran, giliran boleh. Untuk alumni MTs Negeri Berek, silakan untuk berfoto. Hanya alasan palsu. Sudah, sudah. Giliran boleh. MTs Berek. Alumni MTs Berek. DJ. Sakit jangan tanggung-tanggung, DJ. Boleh-boleh saja kau punya rupa yang indah. Boleh-boleh saja kau bergeliwangan harta. Tapi maaf, maaf, aku hanya ingin kau setia, kau jujur dan kau Boleh saja kau terlahir bagus rupa. Boleh saja kau punya harta berlimpah. Tapi maaf, maaf, aku hanya ingin kau setia, kau jujur dan takwa. Come te pò capì chi te vò bene, si tu le parle piezzo americano. Quando se fa l'amore sotto a luna, come te vene capa e piano. Papà l'americano. Angkat tangannya di atas. Ayo, lajulah, siapa yang nak berfoto? Keluarga pihak dari perempuan yang nak berfoto, naiklah ke panggung. Untuk bapak-bapaknya, ibu-ibunya. Laju, Lek, berfoto, Lek, ajak budak, Lek. Lek, tolong. Memo. Ya. Berfoto. Ya. bae foto, oi. Segalo kamu di situ bae foto. Toh. Mumpung masih acara ini. Ayo, Yan, munggah, Yan. Dak mudah, Yan. Hei, Erik. Demo. Foto munggah. Mumpung aku dah kalah. Aku yang nak langsung balik. Kak Konang, ayo Kak Konang, foto Kak Konang. Lede, Lede, munggah ni. Kon. Foto. Ayo. Lajulah ngerapat bae. Prije. diharapkan mundur, mana? Oh, karena ada mobil lain yang untuk keluar. Jadi, sekali lagi kami beritahukan kepada yang mempunyai mobil yang BG-nya 1105 NI. Dikarenakan ada mobil mau keluar. Tolong digeserkan sedikit. Sokon tuo ni.